mejuah-juah man banta kerina. Wari si peenemken enda sada kesangapen man banta kerina. Banci denga kita ngikuti Pekan Penatalayanen hari keenam, satu anugerah Tuhan yang boleh kita terima sampai saat ini. E maka kekelengen kami sebagai pergegeh, lako ngasup kita ngaloken ras ndalanken kata enda, mari sipindo gegeh man Tuhan, ras kita ertoto. Kami ngataken bujur i bas keleng ate Tuhan si nemani kami. Pimpin kegeluhen kami salu kuasa ras kebenarenndu, Tuhan. Gelah i bas kami ngaloken kata enda, ipengasupndu kami guna ndalankenca. I bas Kristus kami erpengarapen ras ertoto man bandu. Amin. Perpulungen kekelengen kami, mari sioge Kata Dibata si menjadi renungen i bas kita ngikuti wari si peenemken Pekan Penatalayanenta, erpalasken 2 Samuel pasal 9 ayat 1 seh ku bas ayat 13, iogeken kami kata enda man banta kerina. I bas sada wari nungkun Daud, "Lit denga nge tading keluarga Saul? Adi lit, kucidahken ateku keleng ateku erkiteken Jonatan." Lit sekalak pelayan keluarga Saul gelarna Siba, janah idilo ia ndahi Daud. "Kam Siba?" nina raja nungkunsa. "Aku, tuanku," nina jabapsa. Isungkun raja ia nina, "Lit denga kang keluarga Saul tading? Adi lit, ateku ncidahken kesetianku ras keleng ateku bagi si kupadanken man Dibata." Nina Siba njabapsa, "Lit sekalak nari, e mekap anak Jonatan si dilaki, cempang ia." "I ja ia?" nina raja nungkun. "I rumah Mahir anak Amiel, Lodebar," nina Siba. E maka isuruh Raja Daud gelah ia reh. Kenca Mepiboset anak Jonatan kempu Saul enggo seh, erjimpuh ia i lebe-lebe Daud alu mehamat. Iperkuanken Daud ia, "Mepiboset." Ngaloi ia nina, "Kai, tuanku?" "Ola mbiar," nina Daud. "Kukelengi ateku kam erkiteken bapandu Jonatan. Kuulihken man bandu kerina tanah sikerajangen ninindu Saul, janah kam banci tetap man i istana." Erjimpuh ka Mepiboset janah nina, "La kap aku ulin asang diam mate, tuan. Engkai maka bage kal ulina kam man bangku?" Kenca bage idilo raja suruh-suruhen Saul, Siba gelarna, jenari nina, "Kubereken man Mepiboset, kempu tuanku, kerina sikerajangen Saul ras keluargana. Kam, anak-anakndu ras suruh-suruhenndu harus nuani taneh e guna keluarga tuanku Saul, janah pepulung ulihna man nakan keluarga tuanku enda. Tapi Mepiboset tetap kami ras man." Lit 15 kalak anak Siba dilaki janah suruh-suruhen lit 20 kalak. Nina Siba njabapsa, "Kerina perentahndu tetap kudalanken, Raja." Dage ras raja me Mepiboset man, bali ras sekalak anak raja. Lit sekalak anak Mepiboset dilaki nguda denga, gelarna Miha. Kerina anggota keluarga Siba jadi suruh-suruhen Mepiboset. Dage Mepiboset si nahena duana cempang ringan i Jerusalem tetap man i istana raja. Enda me Kata Dibata si enggo ndai iogeken kami alu tema Keleng Ateku Kam. Mejuah-juah man banta kerina kekelengen kami. Kita nggeluh i bas doni enda adi kita ngerana kerna kekelengen, itu bukan barang yang asing bagi kita. Enda labo sada kata-kata si asing guna ibelasken, tapi cakap si rusur sibelasken. Baik i bas perjumpaan, bage ka pe i bas kerina kegiatan-kegiatan, baik i bas kita kalak Karo, bage pe i bas pelayanenta i bas gereja enda. Kata kekelengen menjadi sebuah kata yang familiar kita ucapkan, tapi belum tentu bagi usurna sibelasken e sidalanken. Si peduaken kekelengen kami, e me kap kerina manusia punya catatan sejarah tersendiri. Masa lalu setiap keluarga ataupun pribadinta lit kerina e. Uga masa laluta, apakah pagit ataukah ntebu atau sukses atau gagal atau mbue tantangan atau kita enda mulus-mulus saja perdalinenta, banyak sekali, ya. Kerina ada catatan masa lalu kita. Tapi i bas litna catatan masa lalu e, banci saja mempengaruhi kehidupan manusia sampai masa kini. Erkiteken kai? Pengaruh masa lalu, masa kini membuat lit deba akar pahit, lit deba enda jadi sada hal si tumbuh subur, si menggoreskan luka, seh maka luka e la tertambari, seh maka maba luka batin i bas manusia. Lit deba masa lalu membangkitkan hidupnya menjadi lebih baik. Enda kerina pengalaman-pengalaman manusia di setiap pribadi tentu berbeda. Hal enda banci sinanami ras situriken. Tapi kai pe enda intina, baik mengasihi ataupun pengalaman yang sudah kita lalui, dan bagaimana pengalaman hidup kita saat ini, tergantung uga kita menyikapi pengalaman pahit itu. Apakah kita banci mengubah pengalaman pahit menjadi pengalaman yang manis, atau pengalaman pahit e tetap pahit saat ini? Tergantung uga kita menyikapisa. Tapi guna si e kekelengen kami, kita boleh belajar dari pengalaman Daud. Pengalaman Daud si ituriken erpalasken kata enda, adi sioge pengalaman Daud terkhusus i bas kitab Mazmur sebagai tuangan hati, sebagai tuangan pengalaman hidup Daud, mbue kal je ikisahken liku-liku perjalanan kegeluhen si cukup berat si ialami Daud. Tapi ujung-ujungna kerina enda ngataken bahwa Tuhan hebat. Penampat Tuhan jadi ampang-ampang kota benteng enda kerina isaksiken Daud sebagai kekuatan dan pembebas dan memberikan kemenangan bagi Daud. Kerina terletak dalam kuasa Tuhan si ialoken Daud. Termasuk i bas perikopta enda kekelengen kami, i bas engkelengi. La hanya Daud, guna banci kita dengan setulus hati, dengan ikhlas mengasihi orang lain, sada hal lebe enda kita berdamai dengan diri kita sendiri. Kita harus bisa mengalahkan keegoisan kita. Kita harus berdamai dengan apa yang kita alami. Kita sembuhkan dulu diri kita agar kita terbuka selebar-lebarnya pintu hati kita untuk mengasihi dan melakukan perbuatan bagi orang lain. Pengalaman Daud enda bukan pengalaman yang biasa-biasa saja. Kai si inanamina perbahanen Saul man bana, uga perbahanen Jonatan enda kerinana enggo jadi sada catatan sejarah i bas Daud. Tapi kenapa begitu bisa Daud membuka hatinya, mencari, mewujudkan perjanjinna ras Dibata, lako banci kai si pernah ipadankenna ras Dibata, kerina enda isehkenna. Berdamai dengan diri sendiri, janah pengakunna kerna penampat Dibata e jadi sada pergegeh man bana mewujudkan satu hal yang sudah dia pernah janjikan kepada Tuhan guna ilakokenna. Salah sadana enda si menjadi perenungenta enda. Uga ia enda ndarami keturunan Saul guna banci isehkenna keleng atena. I bas ia ndarami e tentu sulu-suluna nge berusaha, ada usaha i bas engkelengi. Adina keleng ateku kam ningen labo lit usahanta, tentu enda pe jadi sada pertanyaan ka nge. Daud i jenda mereken sada benang merah untuk bisa jadi perenungen man banta. Orang yang mengasihi itu adalah berusaha. Berusaha ndarami si man kelengen. Berusaha mewujudkan kasih itu. I bas ia ndarami keluarga ataupun keturunan Saul, tentu enda lit dalan guna banci ndatkensa arah suruh-suruhen Saul e me kap Siba. I bas enggo idarami iusahaken lako banci mewujudkan perhatian Daud kepada keturunan Saul, enggo jumpa. Apakah dia masih komitmen dengan apa yang menjadi keputusannya untuk mengasihi, memperhatikan, memperlakukan keturunan Saul enda alu layak? Ya, terbukti. Terbukti i jenda uga ketika bertemu dengan Mefiboset, anak daripada Jonatan. Kai si katakenna, "Kuulihken man bana, kubereken man bana si menjadi kerajangen daripada tuanku Saul ndube man keluargana enda." Janah Mefiboset enda tetap dia akan tinggal bersamaku di istana. Artina, penghargaan itu tetap dia lakukan sebagaimana layaknya keluarganya sendiri. La lit jurang pemisah, la lit batas si ibereken Daud i jenda. Engkelengi e tanpa syarat, engkelengi e la lit enda jurang pemisah, engkelengi e setulus hati terbuka, terbukti ras konkret banci idah kalak ras inanami kalak. Itulah yang sudah dilakukan oleh Daud. Jadi arah kata enda, "Keleng ateku kam, aku mengasihi engkau." Apa bukti kasih yang kita sampaikan dari kata-kata kita? Tentu usaha kita, perbuatan kita konkret, teridah, tergejap man kalak si ngaloken keleng ateta e. Tidak janji tinggal janji, tapi terbukti kai si belaskenna teridah. Bage ka pe enda, engkai maka banci enda ilakoken? Itu yang penting yang harus menjadi renungan kita. Kai maka banci enda ilakoken i bas engkelengi temanta manusia e? La hanya cakap ngenca si belasken, tapi terbukti dari perbahanen, bahkan pengorbanan kita memberi apa yang kita miliki, menjadikan diri kita berarti man kalak si kelengi kita. Kai maka banci bage silakoken? Erpalasken kata Dibata 1 Yohanes 2 ayat 7 seh 10. Kalak si nggeluh ras Dibata, kalak si enggo ngaloken keleng ate Dibata, kalak si kin enda enggo mempraktekkan kasih Allah itu di dalam hidupnya, dia bisa melakukan perbuatan kasih. Kasih Kristus si enggo erburak i bas dirina, si la memperkirakan, menghitung kesalahan orang lain, yang tidak pernah menuntut bagaimana dia menunjukkan perhatiannya kepada orang lain, tapi dia melakukan perbuatan kasih itu tanpa mempertimbangkan apa yang dilakukan orang lain kepadanya, tanpa melukai orang lain, tapi menyembuhkan orang lain dari perbuatan kasih. Bagem kepeken kalak si enggo nggeluh i bas keleng ate Dibata. Pas bagi Daud ndai ncidahken keleng atena man anak Jonatan, e me Mefiboset. Dia tidak rugi-rugi memberikan dirinya, apa yang dia miliki, kekuasaannya, termasuk mengembalikan kesejahteraan hidup bagi keturunan Saul. Enda kerina ilakokenna, ia la egois, ia la serakah, ia la tamak dengan harta ataupun kekuasaan. Tapi melalui kekuasaan yang dia miliki, dia masih membuka hati dengan kasihnya kepada orang yang layak dia kasihi dari keturunan Saul. Kita pe i bas kegeluhenta kekelengen kami, keleng ateku kam ninta, kai buktina? I bas wari si peenemken pekan penatalayanenta ipersingeti kita. Keleng ate e terbukti, keleng ate e memberi dampak dan rasa bagi orang lain. Apa yang kita bisa berikan dalam kasih kita untuk orang lain sebagai bukti kita mengasihi dia? Banyak cara kekelengen kami, la terjeng mereken sen ngenca, tapi menerima orang yang menyakiti kita, mengampuni orang yang bersalah besar kepada kita adalah perbuatan mengasihi orang lain. La kita menuntut lalap, la kita ngidoi lalap, la ngenen kesalahan kalak lalap, itu sebagai bukti kita mengasihi dia. Jadi, melala si banci silakoken i bas kita erkeleng ate. Jadi, ngkelengi kalak si deban tidak selamanya berbicara soal pemberian materi, tapi memberi diri, hati, dan membuat kehadirenta enda erbanca tetap ukur kalak, erbanca ergedangna ukur kalak nggeluh, erbanca kalak la mbiar man banta, erbanca kalak terbangun karakter spiritna i bas kehadirenta man bana, sebagai bukti cinta kasih kita untuk saling berangkulan, bergandengan tangan, saling menopang, saling menguatkan, saling mengampuni, sebagai bukti kita nggeluh i bas keleng ate Dibata, si enggo ngaloken perkuah ate ras keleng ate Dibata man banta kerina. Selamat mengikuti Pekan Penatalayanan hari ke-6. Tetap semangat keleng ate kami. Tuhan Yesus memberkati, ras kita ertoto. La kami lupa ngataken bujur i bas keleng atendu, Tuhan. Penampatndu jadi gegeh kal man kami. Pengasupndu kami erberita kerna Kam. Wari si peenemken enda mengingatkan kami, berguna berdampak i bas kegeluhen enda penting kal ilakoken kami ras idalanken kami. Pengasup kami gelah tersehi kai sura-surandu man kami. I bas Kristus kami ertoto. Amin.